هسه هاي اول شيء، هاي ال sole مال ال foot، هاي اول شيء ال plantar aponeurosis. هاي اول طبقه من العضلات، العضلة اللي صايرة يم ال big toe، هاي ال abductor hallucis، هاي اول طبقه. وهاي نفسها اول طبقه، هاي flexor digitorum brevis، وهاي abductor digiti minimi. الطبقة الثانية هي هاي الطبقة الثانية هي هاي ال vessels وال nerve اللي بجهة ال medial. هذا ال medial plantar artery، وهذا اللي جاي طبعا branch من ال posterior tibial artery، وهذا ال lateral plantar artery، نفس الشيء، نفس من ال posterior tibial artery هذا. وهذا ال nerve وال medial plantar nerve، وهذا ال lateral plantar nerve، اثنين جاي من ال tibial artery. هاي الطبقة الثانية، والطبقة الثالثة هي هاي العضلات، quadratus، هاي quadratus plantae، اكو يسموها flexor excelsioris، وهاي flexor digitorum longus، وهاي ال lumbricals. مرت عليهم. وهاي ال lumbricals، وهذا ال tendon مال ال flexor hallucis longus. هاي كلها الطبقة الثالثة. الطبقة الرابعة هي هاي أول وحدة flexor digitorum brevis، وهاي هاي الاثنين شكل تقريبا Y، هاي هي ال adductor hallucis. هذا اول شيء ال oblique head، وهذا ال transverse head. والعضله الثالثة اللي كانت هنا، وين راحت؟ flexor digiti minimi. يقول لك لا، هذا مقطع فاضي. okay، هاي الوحيدة هي flexor digiti minimi brevis. الطبقة الخامسة هي هاي ال arteries. هاي طبعا ال deep branch مال ال lateral plantar artery، وال deep branch مال ال lateral plantar nerve. الطبقة السادسة اللي من بين هنا هي ال peroneus، ال tendons مال ال peroneus longus و brevis، وال interosseous، ال dorsal وال plantar interosseous. ال dorsal مال ال foot، اول شيء هذا ال common ال superficial peroneal nerve. هنا راح ينقسم الى هذا اول واحد يم ال big toe، هذا ال medial branch، وهذا اللي منه هو ال intermediate branch، وهاي شوية هي من ال deep branch مال peroneal nerve. ال artery هذا اللي هنا هو ال anterior tibial artery، وهذا ال deep branch مال peroneal nerve. هنا راح يتحول بعد ال extensor retinaculum، راح يصير ال dorsalis pedis artery. زين، هذا هنا هو ال arcuate artery، واللي هذا الفوق هو ال lateral tarsal artery، ال lateral tarsal artery. بالنسبة لل muscles، هاي اول muscle هي flexor digitorum brevis، extensor digitorum brevis، وهاي اللي منها شوية هي ال flexor hallucis brevis، وهاي هي ال dorsal interossei اللي يم ال artery ات وال nerve ات. وهالمرة ما راح نقول لكم subscribe، لان اكيد انتم راح تسوون subscribe بدون ما نقول لكم.